ubomi bakho bujongwe ndimlo Jesus sana lwama nandi kujongile ubomi bakho bujongwe ndimlo sana lwama lubovo bambana sisanda sama ndikucebisa ujongwe ndimlo sana lwama lubovo bambana sisanda sama ndikucebisa ujongwe ndimlo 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 yazi ukuthi mina uhlukane noSanele mina uthe sekufuna yonke into phakathi kwami naye iphele kodwa indaba ngizizwa ngazi ukuthi uyena uhlukane nami yazi nginethemba nje ukuthi uzongena lapha angitshela ukuthi usangifuna mhlawumbe zama ukulungisa izinto Alumbo kubaluthola indlela yokuthi uyikhulule kuSanele. angazi ukuthi ngizokwenza kanjani lokho Asaphe kodwa ngifuna ukukhombisa yona asambiselwa lempi ndawonye mntana sona Ukuthukuthela makhumalo kodwa kubalekile ukuthi ngitshelile uzoba right ngokuhamba kwesikhathi ngikuthembisa uzoba right ngokuhamba kwesikhathi yeah uzoba right le nto ingathatha iminyaka Balele iqinisa ukuthi uma wakho akazi bangithanda le nto esenza akayifuni zama ngicabanga amaseseze ukuthi mina nawe se-engaged angisakhuluma indaba ukuthi ngikhulele ingane yakho zohlula konke lokho thembisa makhumalo yebo unenkani yebo nekhanda liqinile kodwa nami nginalo sekuhlukile manje zama uma wengane yami zoba umngami nami uzokuhlonipha lokho thembisa